نحمده ونستعينه من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Alhamdulillah. Nou kontigne avek nou leson Koufr e Takfir. Nou terminn avek koufr, alhamdulillah. E apartir azordi, inshallah, nou pou koumans nou leson lor takfir. Ki vedir takfir? Ki vedir takfir? Takfir vedir konsider enn dimoun kom kafir. Konsider enn dimoun kom kafir. Mo pe fer enn tel so takfir, an dot mo, mo pe konsider li kafir. Mo pe fer to takfir, an dot mo, mo pe konsider twa kafir. Donk sa se nou size. Takfir, konsider enn dimoun kom kafir. E pou nou konpran ki vedir takfir, nou bizin retourn enn tipe ver ki vedir koufr. Nou fini ver ki vedir koufr, me kouma dir, pou nou konpran bien mem ki vedir takfir, li inportan nou reget enn tipe ki vedir koufr. Koufr, an verite, se enn kikenn ki pe demanti Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe refiz swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Enn dimoun, par exanp, li dir, "Mo pe fer koufr avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Ki vedir sa? Mo pe konsider, mo pe demanti Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo pe refiz swiv li. Mo pe refiz swiv li. Kifer li inportan konpran sa? Kan nou pe dir, nou pe fer takfir d'enn dimoun, nou pe fer takfir d'enn dimoun, se koumsi nou pe dir, sa dimoun la, li enn dimoun ki pe demanti Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li enn dimoun ki pe refiz krwar e obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li pa posib mo dir, sa dimoun la, li krwar dan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li pe swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, me mo konsider li kafir. Li pa posib. Sa se de kiksoz diferan. Koufr se demanti Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Iman se iman dan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Koufr se refiz swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mo pa pou swiv leprofet, mwa. Iman se, mo pou swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, "وإنما الكفر يكون بتكذيب الرسول فيما أخبر به، أو الامتناع عن متابعته مع العلم بصدقه، مثل كفر فرعون واليهود ونحوهم." Ibn Taymiyyah dir, koufr se ki ete? Se kan enn dimoun pe demanti lemesaze d'Allah dan seki lemesaze finn informe. Leprofet finn dir, ena azabul qabr, ena azab dan kabar. Enn dimoun dir, mo napa krwar ena azab dan kabar. Leprofet dir, pou ena Dajjal kom enn sign qiyama. Enn dimoun vini dir, mo napa krwar dan Dajjal, dan laparision de Dajjal. Ninport kisannla ki pe demanti leprofet dan seki linn informe, oubien li pe refiz swiv leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Ibn Taymiyyah dir, li refiz swiv leprofet, malgre ki li pe kone ki leprofet enn veridik. Li pe kone leprofet finn koz vre, li enn kafir, e li dir, "مثل كفر فرعون واليهود ونحوهم." Parey kouma koufr de Firaoun, bann Zwif, e zot sanblab. An dot mo, Ibn Taymiyyah rahimahullah pe dir, kan to pe dir enn tel enn kafir, se koumsi to pe dir, to parey kouma, to dir, Firaoun. To parey kouma bann Zwif. Takfir, mo konsider twa kafir, se mo pe konsider twa to pe demanti Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mo konsider twa kom enn kikenn ki to pe refiz swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mo konsider twa enn kikenn ki resanble a Firaoun, ki resanble a bann Zwif. Me li inportan kone ki demanti. Selwi ki li pe kone leprofet inn dir sa, ena dan hadith, li demanti sa, se koufr. Selwi ki li pe doute, leprofet to krwar inn dir sa, pa krwar leprofet inn dir sa. Kapav ena erer, profet pa'nn dir sa. Par exanp, Pran enn mous ki'nn tom dan dile, mous ki'nn tom dan dile, li'nn tom lamwatie lezel, lamwatie la lao. Le Profet dir, plonz li. Fer so deziem lezel la osi rantre, ler tir to mous zete, bwar dile la. Sa se hadith Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Selwi ki kan sa hadith la vinn devan li, dir, to krwar Profet inn dir sa? Non, ou pa krwar Profet inn dir sa. Sa se pa kouf. Li pa'nn demanti le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Li pa'nn demanti le Profet, li'nn plito dir ki li pa posib le Profet inn dir sa. Li pa posib le Profet inn dir sa. Me sa kiksoz ki nou pe dir pa kouf la, se osi lontan ki li pa dan bann kiksoz ki koni tro kler. Enn kiksoz ki tou mizilman kone, par exanp, Koraniyoun, kouma nou kone, li dir ou, fer iftar ki ler? ثم أتموا الصيام إلى الليل. Answit, konplet zot roza ziska lanwit. Fer iftar kan lanwit rantre, kan soley kouse, non. Kisannla ankor inn dir sa dan Moris? Sel. Sel, li dir ou, mo pa pe rapel exakteman, si mo fer erer, zot kapav koriz mwa. Li dir, mem Profet inn explike, nou swiv Koran nou. Gete ninport sa dimoun la. To kapav gard roza pli bien ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, twa? Twa ki pou vinn ansegn nou kouma pou gard roza. Fer kouma enn dimoun, li dir ou, iftar, pa kan soley kouse, kan koumans fer nwar, lerla ou fer iftar. Si se enn kiksoz pandan 14 siek mizilman pe fer iftar, kan kouma soley kouse, tou dimoun, ke tou mazhab, Ahli Sunna Jamaat, Tabligh Jamaat, ki Jamaat, pa ki Jamaat ena, tou Jamaat dakor lor la. Twa pa kone kot to sorti, to vini, to dir, soley kouse, non, fode fer nwar, sa se pa, sa demanti Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Sa, se enn dimoun, li vinn pou kont sa kiksoz la, li kapav, vedir, tom dan koufr. Linplikasion de takfir. Kan nou konpran ki vedir takfir, linplikasion de takfir, se nou pe konsider enn dimoun kom lennmi d'Allah ek so Rasoul. Nou pe konsider enn dimoun kom enn kikenn ki li pa kontan Lislam, li pa kontan bann mizilman. Kan nou pe dir entel kafir, an dot mo nou pe dir, to enn lennmi d'Allah ek so Rasoul. An dot mo nou pe dir, to enn kikenn, to pa kontan Lislam, to pa kontan bann mizilman. Si enn dimoun, enn fason parle, so lavi pe fini pou plezir Allah, an obeisan le Profet sallallahu alayhi wa sallam, to vini to dir sa kafir? Kafir, se enn lennmi d'Allah. Pa enn dimoun ki so lavi pe fini dan lobeisans Allah. Kafir, se selwi ki li ena degou pou Lislam, li ena degou pou mizilman. Pa selwi ki, enn fason parle, so lavi pe fini dan ansegn Lislam. Alor, kifer li inportan sa? Parski kone ki sa bann maladi la finn ena. Koumansan par sel. Koumansan par sel. Si ou pa kone, mo explik ou. Bann leson ki fer dan lakaz kot mwa. Li sit ayat Koran. ومن الناس من يؤمن بالله واليوم الآخر وما هم بمؤمنين. Ena bann dimoun ki dir zot amenn iman dan Allah ek so Rasoul. Pa mu'min sa. Li dir Pol la, li dir pa Pol sa, twa sa. Li dir Pol pa dir li krwar dan Allah ek so Rasoul. Twa ki dir to krwar dan Allah ek so Rasoul, وما هم بمؤمنين. Explik komik. Li dir bann dimoun, to dir to mizilman. Kan to'nn rant mizilman? Ala get dan figir li, vwala, wi, to nou pa kone kan rant mizilman. Li fer dimoun dout dan zot mem. Ena bann zenes, ti dir, ebe, frer, zot kapav pe gagn riye la. Me li pa ti riye a lepok la. Dimoun, sa lepok la, ti pe krwar pli zoli explikasion ki sa, zame inn tande, zame inn trouve. Dimoun ti pe al fer bay'a dan Vale Kouler. Sa lepok la, pa ti Vale Kouler, sa lepok la. Sa lepok la, ti baz Hezbollah. Mwa osi, mo'nn al pas lanwit laba. E fer bay'a, nou aksepte sel kom lider de bann mizilman. Nou aksepte, vedir, fer bay'a pou rant dan Lislam. Li dir, ou pa'nn rant dan Lislam, li sit ayat. يا أيها الذين آمنوا, gete, يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. O bann dimoun, nou sorti an deor size, me bon, an relasion ek khoutba ki nou ti fer, li kouma li rant enn tipe. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. Ou bann ki ena iman, rant dan Lislam plin plin. Li dir, Allah pe dir rant dan Lislam plin plin. Kan ou pas par laport, ou pa'nn pas par laport, ki ou pe rant dan Lislam? Ou bizin pas par Lislam. Ki ete pas par Lislam? Revenir kalma avek li. Revenir kalma avek li. Donk, sa bann lansegnman takfir la, li pa kouma dir, nou pe fer enn leson, pa kone, pena sa, non. Sa enn maladi kouma nou pou trouve, ki'nn fini sa oummat la, e li pe fini sa oummat la. Konsider sannla kafir, lot la kafir, sannla kafir, lot la kafir, tou kafir. Kouma Sheikh Raslan, li deza sit enn evennman, ti a dir Khawarij, sa enn takfir, se maladi Khawarij, zot pe fer tawaf. Ti pe fer tawaf. Enn la dir so kamarad, "E, tousala dan lanfer, zis nou de dan jannat." E se kan inn fer takfir, se bann pa mizilman, se bann lennmi d'Allah, se bann ki pa kontan Allah ek so Rasoul, pourtan tou pe fer tawaf la. Enn Khawarij dir lot Khawarij, "E tou kafir, tou pou rant dan lanfer, zis mwa ek twa pou rant dan jannat." Lot la, par Allah inn oule lagidans pou li dan sa moman la, li dir, "Zis mwa ek twa, enn gran jannat kouma, li pran jannat la, pourtan mo pe ale." Li pa posib, kouma dir, jannat enn dimoun, de dimoun. Enn dimoun dan Vale Pito, de dimoun dan Vale Pito, zis zot de mizilman. Apar sa, pena mizilman dan Lislam. Li pa lozik, bann frer. Li pa lozik. Kafir se enn dimoun ki pe refiz krwar dan Allah ek so Rasoul. Kafir se selwi ki pe refiz obeir Allah ek so Rasoul. Kafir se selwi ki resanble a Firaoun, li resanble a Zwif. Kafir se selwi ki li enn lennmi d'Allah ek so Rasoul, selwi ki li deteste Lislam, li deteste bann mizilman. Sa se kafir. Sa se kafir. Nou pa kapav vini dir kafir, kafir. Alor, linplikasion de kafir, de takfir, se nimero 1, ena plizier parmi bann kiksoz ki grav, se leritaz. E seki komik ladan, ena zanfan dan kolez Doha, konsider so papa kafir. Konsider so papa kafir, parski li frekant bann ki viv dan vale. Me selman, li pou erit dibien so papa. E kan li zwenn so kamarad, pou erer sape, "Assalamu alaikum." Kan terni, atchoum, li dir, "Alhamdulillah, yarhamukallah." Me ki alhamdulillah, yarhamukallah? Kan to konsider kafir, kafir se kafir, pena assalamu alaikum. Pena alhamdulillah, yarhamukallah, se pa ki ete. Pena papa erit leritaz zanfan, zanfan erit leritaz papa, pena sa. Kan to'nn fer takfir, vedir, pena leritaz. Dan Lislam, pena leritaz ant enn mizilman ek enn kafir. Par exanp, mo papa ti enn kafir, mo'nn aksepte Lislam, mo napa erit so dibien. Mo pa gagn drwa erit so dibien. Oubien, enn dimoun li mizilman, so garson vinn kafir, so garson napa rant dan so dibien. Parski pena leritaz ant Lislam ek kouf. Donk, kan nou pe dir, twa, kafir. An pasan, li bon zot kone, enn dimoun, li deza inn fer mo takfir dan Moris. Limem, bali. Li dir mwa murtad. Murtad vedir mo'nn renons Lislam. Mo'nn renons Lislam. E li, li osi, kan li ti dan difikilte, li'nn sers rekour a avoka. Mwa, kan bann la inn fer dezord dan masjid kot mwa, mo dir lapolis. Kifer nou apel lapolis? Pou dir zot ale. Pa kouma dir nou oule met kes lor zot, sa nou pa fer sa. Sa bann zot ki fer. Kifer nou apel lapolis? Oubien nou dir, bizin apel lapolis la, pa ti apel, mo krwar lapolis pa ti ankor vini, mo krwar, mo bliye, dan, ha. Kan bann la ti finn fer dezord, dan mo koze, mo dir, dir lapolis vini. Kifer nou dir lapolis vini? Pa parski nou met kes, non. Pou zot ale. E dir sa bien vinn murtad. Kan bann la aret li, li pran avoka. Me avoka la ki ete sa? Avoka la petet li pli pir ki lapolis. Enn avoka, dan sistem, seki li apel tarout, li pli pir ki lapolis. Alor, zis pou montre zot kouma bann dimoun, zot danzere dan sa pei la. E ena sertenn, sa bann lezot la pa denonse. Si ti denonse, zordi pa ti pou ena sa fitna la otan. Sa bann ki apel zot tawhid la, bann vander tawhid, zot gagn traka sabir plis. Mo'nn ekrir enn ti lartik kouma lor la. Sabir, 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 sabir. Lot kote, Javed pe grandi laba. Al averti kont Javed. To trouv mwa enn pli gran danze ki Javed, twa? To trouv mwa pou vers disan dimoun, twa? To trouv mwa ki pou, kouma dir, pou provok bann kiksoz parey? Sitan zot gagn traka Al-Huda, sabir, Al-Huda, sabir, zot les kiksoz ki pli grav grandi dan lakominote e ki sa, so konsekans, li pou grav. Donk, nimero 1, premie konsekans de takfir, pena leritaz. Nimero 2, pa pou gagn drwa debout kom wali. Fer koumadir enn garson, li swiv laba, li ena enn ser, so ser osi swiv, li ena enn papa. Kan inn ariv ler pou marye sa tifi la, kisannla ki pou debout? Papa. Me si to'nn fini fer takfir to papa, to papa pa mizilman parski li pa swiv twa, to papa pa gagn drwa debout marye to ser. E si toutfwa li'nn debout, li'nn marye sa ser la, ki'nn arive? Nika la pa konte. Nika la pa konte, parski enn kafir, li pa kapav debout kom wali. Li pa kapav debout, kouma nou dir, papa tifi dan enn maryaz. Alor, so linplikasion li grav. Kan nou dir enn dimoun, nou pe fer so takfir, li enn kafir, an dot mo, nou pe dir, si toutfwa li debout kom wali dan enn maryaz, dan enn nika, sa nika la napa pou konte. Si li egorz zanimo, so zanimo haram. De la mem ki, kan ena bann, kouma apele, Bakrid, zot dir, napa koup kot sannla, napa koup kot sannla, zis koup kot nou. Kifer zis nou ki mizilman? Si to pou al koup laba, sa bann la bann mortad sa, pa mizilman sa, kafir sa, to zanimo pou vinn haram. To zanimo pou vinn haram, pou vinn najas, pou vinn inpir. Alor, enn dimoun ki vinn kafir, zanimo ki li egorze, li haram. So nika vinn invalid. Selwi ki nou dir to enn kafir, li ti dan nika, li ti ena madam, li ti ena zanfan. Kouma nou dir li vinn enn kafir? Vedir, so nika inn kase, parski pena nika ant mizilman ek kafir, vedir so nika inn vinn invalid e so rises vinn halal. Gagn drwa aras so dibien. Dan leta islamik, dan leta islamik, konfiske so dibien. Parski, sirtou kan nou koz an term mortad, enn kafir, non, nou les li trankil. Enn kafir, nou les li trankil dan leta islamik, me enn mortad, nou konfiske so dibien, e demin si li mor, normalman, so disan vinn halal, bizin touy li. Kan inn touy li, pena ghusl mayyit, pena namaz janaza, pa gagn drwa anter li dan kabristan mizilman. Pa gagn drwa anter li dan kabristan mizilman. E parmi bann konsekans de takfir, se nou pe dir, to pou rant dan lanfer pou leternite. To pou rant dan lanfer pou leternite. Alor, li inportan ki nou konpran, nou aprann Lislam, nou konpran, nou napa tom dan bann piez de bann ki zis kriye, e kouma nou dir, kriye dan fos, kriye dan fos, e bann kiksoz ki zot mem zot napa kapav tini lor la. Komite de bann gran savan de Larabi Saoudit dir, والتسرع في التكفير يترتب عليه أمور خطيرة من استحلال الدم والمال. E la presipitasion de fer takfir, sa li antrenn bann konsekans grav. Takfir, li ena bann konsekans grav, من استحلال الدم والمال, se li fer bann dimoun konsider sa dimoun la, so disan halal, so rises halal, ومنع التوارث, li fer enn dimoun, li anpes leritaz ant sa dimoun la e so bann pros, وفسخ النكاح, li konsider, li anil nika de sa dimoun la, وغيرها مما يترتب على الردة. E tou bann regleman ki vinn an viger atraver ridda. Ridda vedir, enn dimoun dir, mo pe kit Islam, mo pe ale mwa. Ridda vedir, mo pe kit Islam, mo pe ale. Tou bann regleman ki vinn an viger atraver ridda, li vinn an viger atraver takfir. La, komite de bann gran savan Larabi Saoudit dir, فكيف يسوغ للمؤمن أن يقدم عليه بأدنى شبهة؟ Kouma li posib enn mizilman, li al delavan pou fer takfir, bazan lor, kouma dir, lamwin dout, tou ti zafer kafir, tou ti zafer kafir, sa, li napa koumsa. Le Cheikh Uthaymin osi dir, وتكفير الشخص يترتب عليه أحكام كثيرة. Kan pe fer takfir, ena boukou bann zizman, boukou bann regleman ki vinn an viger. So disan vinn halal, so rises vinn halal. Sa se premie explikasion. Lot explikasion, nou dir ki vedir takfir, konsekans oubien linplikasion de takfir. Linplikasion de takfir. Lot pwin, se Takfir, li bizin baze lor Al-Kitab wa Sunna. Nou din li baze lor Al-Kitab wa Sunna. Ki vedir sa? Kisannla nou pou konsider mizilman, kisannla nou pou konsider kafir, se pa mo'nn kontan li, mo dir li mizilman, mo'nn gagn lager lot la la, mo dir li kafir. Pa sannla inn dakor ar mwa, mo dir li mizilman, lot la mo pa'nn dakor ar li, mo dir li kafir. Non, li pa koumsa. Kafir, se selwi ki dapre Al-Kitab wa Sunna, li kafir. Mizilman, se selwi ki dapre Al-Kitab wa Sunna, li mizilman. Sinp tou, sinp. Pou nou vini nou dir entel kafir, nou bizin vini vinn dir, ayla, dapre Koran, dapre Hadith, sa dimoun la, li enn kafir, bazan lor Koran ek Hadith. Oubien sa dimoun la, li enn mizilman, bazan lor Koran ek Hadith. Nou din li repoz lor Kitab wa Sunna, takfir nou pa kapav fer bazan lor nou dezir, oubien lor nou lespri, bann kiksoz parey. Mo'nn kontan pou fer so takfir, mo gagn lager avek li, so figir pa'nn al dan mwa, oubien si mo pou fer so takfir, mo pou gagn apresiasion de bann dimoun. Pa koumsa. Takfir, nou fer takfir bazan lor Al-Kitab wa Sunna. Ibn Taymiyyah rahimahullah li dir, فإن الإيجاب والتحريم والثواب والعقاب والتكفير والتفسيق هو إلى الله ورسوله، ليس لأحد في هذا حكم. Ki kiksoz ki obligatwar, ki kiksoz ki haram, kan gagn tel thawab, oubien tel thawab, oubien tel pinision, oubien kisannla ki kafir, kisannla ki fasik, li dir, هو إلى الله ورسوله. Ki kiksoz ki halal, haram, ki aksion ena thawab, ki aksion ena pinision, kisannla mizilman, kisannla ki kafir, Ibn Taymiyyah dir, sa nou retourn ver Allah ek so Rasoul. Sa, nou retourn ver Al-Kitab, nou retourn ver Allah ek so Rasoul, vedir Koran ek Hadith, ليس لأحد في هذا حكم, personn pena, kouma dir, so mo a dir dan sa bann kiksoz la. Pa twa ki pou vinn dir ki kiksoz ki halal. Pa twa ki pou vinn dir ki kiksoz ki obligatwar, ki kiksoz ki haram. Allah ek so Rasoul dir halal, li halal. Allah ek so Rasoul dir haram, haram. Allah ek so Rasoul dir obligatwar, obligatwar. Koumsamem pa twa ki pou dir kisannla mizilman, kisannla kafir. Twa to mizilman, twa to kafir. Sa, li napa koumsa, me li bizin bazan lor Koran ek Hadith. Muhammad ibn Abdul Wahhab, so garson Abdullah. E sa, alhamdulillah, ena bann zanfan, zot gagn bann lartik lor internet, zot krwar zot gagn pli gran prev. A sak fwa mo dir bann frer, internet se pa enn prev. Wi, boukou kiksoz, mwa mo servi internet. Boukou kiksoz gagne atraver internet, li vre. Me selman, a sak fwa mo dir, to anvi, par exanp, why Islam is a false religion, tape, to pou gagn 1000 lartik. Enn lot dimoun, li tap mem zafer, li dir, why Islam is a true religion. Li pou gagn repons. Se pa ki, kouma dir, kan to lir enn lartik, why Islam is a false religion, kouma dir, seki to lir samem sa. Enn lartik, lennmi de Lislam inn ekrir. Alor koumsa, ena boukou bann dimoun, zot zis krwar dan Muhammad ibn Abdul Wahhab, Leta Saoudien, lot, lot. Enn bann kiksoz ki montre nou foste de tou zot bann zistwar. Se barakat ki Allah Taala finn mete dan Muhammad ibn Abdul Wahhab. So fami. Vedir li, so zanfan, so zanfan, so zanfan, so zanfan, ziska zordi par lord Allah ena bann oulama. Nou pa dir ki pa finn ena fasik, nou pa dir ki pa finn ena dezobeisan, me ziska zordi par lord Allah, se enn usra, kouma enn fami ki Allah Taala inn desann so barakat. Alor zis sa, li parmi bann kiksoz ki dir, kot sa bann zistwar. Par exanp, nou dir, enn plant enn pie dan disel laplaz, li pou pouse. Bann pie ordiner pa pou pouse. Li pouse. Hein? Ya ou pouse. Ya ou pouse. Ya ou pouse, non? Oubien li posib pouse. Plant enn pie, enn fler dan laplaz, lor disab sale, li pou pouse? Li pa pou pouse. Kifer? Parski kan to'nn plant sa dan pa so plas, li pa pou pouse. Pa la ale vini, ale vini, Larabi Saoudit, sa se British ki'nn, Angle ki'nn form sa, Angle ki'nn form sa, Angle ki'nn form sa. An dot mo, to pe dir ki sa pie Muhammad ibn Abdul Wahhab la, li'nn plante dan enn fos later, li'nn plant lor disab. Kan li'nn plant lor disab, be to pa bizin kriye, ki fer? Be otomatikman li pou sek, fer kouma ou pe gagn traka. E li'nn plant sa pie la, to pa ti bizin plante. Li'nn plant sa pie la, pa ti bizin plante. Enn pie pou li plante, a. Me mo ti ava ri tousel, to'nn plant sa dan disab, ale, ale, inbesil, apre inshallah li pou sek. Pi twa limem, Larabi Saoudit, Larabi Saoudit, inn forme par Angle, inn forme par Angle, inn forme par Angle. E seki sagrinan ladan, bann frer, sa bann vander tawhid la, zot pou al reponn kot Allah. Lontan, zis Sunnah Jamaat ti pe atak bann tawhid par sa. Sunnah Jamaat, enpe tablig enn tipe. Tablig zot pa otan. Lontan, zis Sunnah Jamaat, al lir liv Wahabi, Lahabi, al lir liv tou sa bann Sunnah Jamaat la. Zot dir, Wahabi, sa se Angle ki'nn forme. Zordi, atraver sa bann vander tawhid la, sertin bann zenes tawhid pe servi mem langaz. Pe servi mem langaz. To akida, to tawhid inn sorti depi laba. Zordi, to dan enn pei kouma Moris, to granparan sorti Lenn. Alhamdulillah, to pa moushrik. Alhamdulillah, to pa enn kabar poujari. Atraver da'wa Muhammad ibn al-Wahhab. Zordi to koz kont sa da'wa la. Si to dir, par exanp, nou dir, Qadiani so dir fos. An dot mo, nou pe dir, li'nn plante lor disab. Me vremem, kan nou gete, tou so lansegnman pouri. Tou so lansegnman pouri. Me si to dir din Muhammad ibn al-Wahhab inn fonde par Angle, an dot mo, to pe dir inn plante dan disab, me li ti bizin enn fos din. Zordi, kan apre, sipa 200 bann ane, 300 bann ane, madam pe gagn permision pou kondwir, to pe sote, to pa ti sipoze sote, to pe dir, alhamdulillah, pandan 200 bann ane, sel pei dan lemond, madam pa ti pe kondwir. Kan to pe dir madam inn gagn pou pe permet Saoudien vwayaze san mahram. Pena pou nanye pou sote ladan. To dir, alhamdulillah, pandan 200 bann ane, 300 bann ane, sa pei la, sel pei omond kot madam pa ti gagn drwa vwayaze san mahram. E ena deteriorasion sa, nou tou konpran. Pa dir to pa konpran dan ki lepok to pe viv. Me anmemtan, sa montre nou, me ki kalite pei ti ete. Kalite pei ti ete. Tou sa Koran ki, sa bann, sirtou sa bann vander tawhid la, to'nn aprann Koran, to zanfan pe aprann Koran, atraver Koran ki'nn sorti Larabi Saoudit. Si to zanfan vinn hafiz Koran, atraver Koran ki petet inn sorti Larabi Saoudit. Si pa sorti Larabi Saoudit, sorti Dubai, li pli pir. Pa sorti Larabi Saoudit, dir, non, non, mo garson aprann dan Koran Dubai, me pou twa, si Larabi napa bon, me Dubai pli pa bon, to garson vinn hafiz atraver Koran Dubai. Me Allahul musta'an, Allah gid zot, zot zis kontan dir kafir. Li pa enn zafer, kouma dir, plezir sa. Alor Muhammad ibn Abdul Wahhab, so garson Abdullah, li ena so garson, li ena so ti garson, li ena Fathul Majid, e parmi so bann ti zanfan ki'nn explike. Ena lot Taysir al-Aziz al-Hamid, mo bliye. Bann liv ki nou'nn fer. Sitan, subhanallah, avek letan nou bliye kiksoz. Dan premie ane sharia, nou fer sa liv la. Explikasion liv Muhammad ibn Wahhab, so liv, Kitab al-Tawhid. Tou sa, se so bann zanfan ki'nn ekrir. Alhamdulillah. E ansien mufti, Ali Sheikh, depi desandan de Muhammad ibn al-Wahhab. E aktielman, nou ena enn lot Sheikh ki for dan Larabi, se desandan Sheikh Muhammad ibn al-Wahhab. Alor, so garson Muhammad ibn Abdul Wahhab, so garson Abdullah, li dir, "وليحذر من إخراج الرجل من الإسلام." Fer atansion, napa vinn pou tir enn dimoun depi Lislam. Pa vinn pou dir enn tel li andeor Lislam. بمجرد فهمه واستحسان عقله. Zis bazan lor so konpreansion, ou seki so lespri pe trouv bon. Pa to konpreansion ki pou dir enn dimoun nepli mizilman, pa seki to lespri pe trouv bon, to pou dir enn tel pa mizilman. Li dir, "فإن إخراج رجل من الإسلام أو إدخاله فيه أعظم أمور الدين." من أعظم أمور الدين. Li dir, met enn dimoun dan Lislam, oubien tir enn dimoun dan Lislam. Ki ve dir la? Enn. Enn. Sa se da'wa Muhammad ibn al-Wahhab. Li dir, tir enn dimoun andeor Lislam, oubien met enn dimoun dan Lislam, li konsider enn kafir kom mizilman, konsider enn mizilman kom kafir, oubien konsider enn kafir kom mizilman, li dir sa se bann kiksoz pli grav. grav ki ena dan Lislam. Kan ti ena ISIS, ISIS, pran bann foto ki zot ti tire, ti ena, tou dimoun pe fer sajda. Zot sajda kote? White House. Li tousel pe fer sajda ver Kaaba, Black House. Li tousel. Get zot takfir. Vedir tou mizilman kafir. E li bon kone. Kan ti ena lager dan Lasiri, bann Sounni ti pe lev kont Bashar al-Assad, zot ti pe fer erer, me definitivman, zot inkonparab avek Bashar al-Assad. Bashar al-Assad se kafir. Me kifer nou bann alim pa leve, parski so larme pli for, zot pou touy zot mem. Ok? An zeneral, se bann frer Sounni ki pe lev kont Bashar al-Assad. Ti ena le Front Nusra, Nusra, ki pe lev kont Bashar al-Assad. Nou gagn sa lekip ISIS la, zot osi zot pe lager kont Bashar al-Assad. Zot dekret ki, koumadir, zot ena enn khalifa, Baghdadi, li mem ki, koumadir, Khamenei ti emerveye par li, parski swadizan li Kourashi. Zot dekret li khalifa, enn khalifa ki kasiet anba li, li, enn sel khoutba li fer, apre pa'nn retrouv li. E apartir sa, ISIS koumans touy Nusra. Fek la, sa de la ti pe lager ansam, ansam pou touy kisannla, pou atak Bashar al-Assad. ISIS kit Bashar al-Assad. ISIS kit larme Bashar al-Assad pou vinn touy Nusra. Kan touye, inn met lor 4x4 par deryer. Ki dir? Ki dir? Get koson par deryer. Get koson par deryer. E kan ou get sa bann figir la laba, zot koup enn likou, gete. Kan ou get sa figir la laba. Sa se Lislam bann takfiri. Sa se Lislam bann takfiri. Alor, fer atansion. Ena dimoun depi Moris ti pe anvway dimoun laba al Lasiri. Ena finn al, finn retourne, alhamdulillah. Zot temwin, kisannla inn anvway zot, kisannla ki pa'nn anvway zot, li koni. Alor, Muhammad ibn Abdul Wahhab, so garson Abdullah, li dir, fer atansion. Napa vinn dir dimoun kafir, bazan lor to konpreansion, bazan lor seki to lespri pe trouv bon, parski sa se bann kiksoz ki pli, bann kiksoz ki grav. Lot pwin, li obligatwar fer takfir de selwi ki pa'nn aksepte Lislam. Par exanp, enn dimoun li dir, mwa, mo enn kretien. Nou dir, to enn kafir. Enn dimoun li dir, mo enn zwif. Nou dir, to enn kafir. E subhanallah, ena dimoun zot komik, zot komik, zot. Enn kote, zot fer takfir. Sa pa mizilman, sa mizilman, sa pa mizilman. Lot kote, zot dir, nou pa gagn drwa dir kafir la kafir. Nou bizin dir li, not yet Muslim. Not yet Muslim. Bann ti inport li, kouma li, kan ti inporte, ti inport li osi. Not yet Muslim. Pa kone kot zot al tir sa. Pa dir kafir, pa bon. E parmi lexplikasion de Tariq Ramadan osi sa. Pa dir non kafir. Ena dir pa dir kafir, dir non mizilman. Non mizilman, nou kapav servi li dan sertin bann plas. Me se pa enn mo ki nou ranplas kafir par sa. Non, kafir se kafir. Ninport kisannla ki pa aksepte Lislam, li dir, non, Lislam pa mo relizion sa. Mo pa krwar dan Lislam, mo pa mizilman. Nou, nou dir to enn kafir. Alor, fodre pa nou dir, non, pa kav fer takfir, pa kone kisannla ki kafir. Non, non, non. Enn dimoun ki dir li pa aksepte Lislam, nou dir li kafir. Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, li dir, "Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafir wa minkum mu'min." Allah, li, li kre zot, parmi zot ena mu'min, parmi zot ena kafir. Allah Ta'ala dir, koumsa bann kretien, "Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-Masih ibn Maryam." Selwi ki dir Zezi, li fis de, Zezi limem Bondie, se bann ki'nn fer koufr. Se bann ki'nn fer koufr. Plas Allah Ta'ala dir, "Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha." Bann ki dir Allah, li le trwa, li enn de trwa, zot inn fer koufr. Donk, sa de ayat la kler pou dir ki Koran konsider bann Nasara kom ki ete kafir. Bann Nasara, se bann kafir. Ibn Hazm, rahimahullah, li dir, "Wa hum kuffar", bann Yahoud, bann Nasara, se bann kafir, bila khilafin min ahadin min al-umma. Yahoud se bann kafir, Nasara se bann kafir, pena diverzans lor la dan sa oummat Nabi. Tou mizilman dir Yahoud kafir, Nasara kafir. من أنكر كفرهم فلا خلاف من أحد من الأمة في كفره وخروجه عن الإسلام. Selwi ki li vini, li dir, non, Yahoud pa kafir sa. Selwi ki vini dir, non, Nasara pa kafir sa, Ibn Hazm dir, be bann mizilman, personn pa doute ki to mem to pa mizilman. Selwi ki dir, Yahoud pa kafir, li dir, mwa mizilman mwa, selman Yahoud pa kafir. Li dir, mwa mizilman mwa, selman Nasara pa kafir, bann oulama dir, to mem to enn gro kafir. To mem to enn gro kafir. Kifer? Parski koufr de Yahoud, koufr de bann Nasara, li konfirme par Koran e Sunna. Qadi Iyad, li dir, 544, نكفر من لم يكفر من دان بغير ملة المسلمين. Selwi ki li pe swiv enn relizion ot ki Lislam, li pe swiv enn relizion ot ki Lislam, si enn dimoun dir sa bann la pa kafir sa, nou konsider limem kafir. Nou konsider limem kafir, أو وقف فيهم. Pa zis ki li pa pe konsider zot kafir, li pe dir pa kone zot kafir. Li pa pe kapav pran desizion, أو شك, li ena dout, أو صحح مذهبهم, oubien pe dir non, Lislam bon, bann la osi bon. Lislam bon, bann la osi bon, sa se kafir. Si li dir li enn mizilman, si li dir li enn mizilman, mwa enn mizilman, selman Yahoud, pa kone si pa zot kafir oubien non. Mwa enn mizilman, mizilman bon, Yahoud osi bon, bann oulama dir sa dimoun la enn kafir. Vedir nou bizin pena okenn dout ladan ki Yahoud kafir, Nasara kafir, vedir tou. Ninport kisannla ki dir li pa mizilman, nou dir li enn kafir. Muhammad ibn Abdul Wahhab, li dir, من لم يكفر المشركين أو شك في كفرهم أو صحح مذهبهم كفر إجماعا. Li dir, ninport kisannla ki konsider bann moushrik kom, li pa konsider moushrik kom kafir, li pa konsider moushrik kom kafir, li dout dan zot koufr, oubien li dir non, zot mazhab osi korek, Muhammad ibn Abdul Wahhab, li dir, كفر إجماعا, baze lor ijma, li enn kafir. Vedir to fer sink fwa salat, to al fer hajj, to lir kalma. Selman to pe dir, sa bann kafir la pa kafir, sa bann moushrik la pa moushrik, oubien zot osi, seki zot pe fer bon, ena ijma lor la ki sa dimoun la li sorti andeor Lislam. E Sheikh Ahmad Al-Najmi li dir, من لم يكفر اليهود والنصارى فهو كافر. Selwi ki dir Yahoud pa kafir, Nasara pa kafir, Sheikh Ahmad Al-Najmi dir, فهو كافر, li mem li enn kafir. Li mem li enn kafir. Kifer? Parski dan Lislam ena takfir, bizin fer takfir. Kisannla? Takfir de selwi ki li dir li pa mizilman. Li mem li pe dir li pa mizilman. Ki to pe poz kestion si li mizilman, pa mizilman? Kouma ena sertin dir, ba entel salafi, ba entel salafi, mo dir, avan mo reponn twa, eski li dir li salafi? Li mem li pa dir salafi, me twa ki to pe gagn traka pou poz kestion si li salafi oubien non? Li mem li pa pe dir li salafi, kifer to bizin gagn traka pou poz twa kestion, eski li salafi oubien non? E se bazan lor la mem ki bann oulama, zot kondann sa term non-mizilman. Nou pa servi le term non-mizilman, eksepte dan bann sirkonstans. Dan bann sirkonstans, nou kapav servi li. Me nou pa servi li dan enn fason, kouma dir, se sa term ki bizin servi pou bann ki napa mizilman. Non, nou servi le term kafir. E se pli grav ankor, sa zafer not yet Muslim la, sa pena dan Lislam, sa. Sheikh Bakr Abu Zaid dir, غير المسلمين, le term non-mizilman, هذا من أساليب التمييع في هذا العصر، التي كسرت حاجز النفرة من الكفر والكافرين، فلنترك التغيير والتبديل في الحقائق الشرعية. Li dir, le term non-mizilman, sa term la, se pa bann term ki pe disoudre le diferans. Non-mizilman, se kouma dir, li pe kas baryer ki ena ant Lislam ek koufr, li pe kas baryer e degou ki bizin ena pou koufr ek bann kafir. Alor, li dir ki nou deles le sanzman e lamodifikasion dan le realite islamik. E tou bann ki pe vinn pou sanz bann term, nou dir non, nou pa pou sanz bann term. Nou pou res lor nou term kafir. Nou pou res lor nou term kafir. Alor, se sa, konbien minit mo koze? 40, ok, semenn prosenn nou kontigne, inshallah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.